Aya. Nong parani borok bu. Oh ma. Aya, bwsak se ma, piyaswk maswk khe tangjakha. Tangwi bujak sana. Yak jora se keple khana. Oh ma, rasta sasi di. O basoi. Oi, sabo. Dara, ayang parani borok rok bai bujak tongkha. Ha? Parani borok rok bai bujak tongkha dara. Biyango? O bwsai khibi phainai nogo. Dari pha phaidi basoi. Bujak khe ba nogo se phainai nang le. Bo bahai khe o bwsai khibi phainai nogo ba. Habo nang ba. Tamni bagwi bujak kha tang kha. O ma, yakung kisa sindigra di. Tamo kha ba se? Ta sasi lathi buri o bu bu. Pele khajan jura ro ma ta sal to go. Ni ma. Oi, noro. O, tang to laisa noro bo ha? Noro ba lama o se bujak hwnwi khwnai phai bile. Oro tam khaisa noro. Oi, nang khe tam sa buini bwsai bwsana oro. Yakung sinja sinja ha? Lama o khai Mahabharat choli phaio, oro khai rasi lang tong phai khe na. Tamo obo tam tomung? Tamo oro bujiya sujiya kok sai tong phai. Pete pete khaiye. Tai tam buji na tong ko hwno? Je buji na tong oro buji phai kha. Nini akol ni guri si nwng bujago horom jata. Akol sitran guri bujago bui bujai nwng tang buja. Tamo oro hai khe sai tong phai ha? Buja kha hwnkhe bo nwng nogo phaina nang bwle. Ale bujago hwnwi khwnaui sori kwlwi sori bupra jagwi khajigwi naina phaimale. Oro si manwi ri phaio. Nwng bujago si hwnkhe nogo thana rwngya da? Nok lama pokra thangkha. Nwng khai nwng bahai khe buini bwsaino hai khe oro asoi ri toni hino ha? O, nwng waisa ano lama o samani tongthok chathok rutugo hwnmani, obo de nini tongthok chathok? Aboni bagwi de nwng bwsa bwsai bwsa khibi phai. Buini bwsaino lubina bagwi. Nwng nini bwsaini kok khwnai maya ba ang dus da? Bo bujagwi di khujak phaio hwnkhe ang ma naisinai bwle. Jani bwsaino da chobwi tongni buino tam dus tongsa. Tang thani jani bwsaino. Ba, bo si bisi kok kwrak kwrak sai tong la sa. Mwkhang kwrak lachiya bihiya. Oi, moro nang sa phai nogo. Ai, ai. Aha, tama ba musuk digra ni ma hai khe sotong tongkha ba. Ya kade buino gana lasibo. Buino gana. Musuk bai chaliya. Tama hai ni buino gana blasa tama hai khe sotong tongma. Oh, takhe lasina sika. Are, are, mo yakadi ma khne de bre. Moro nang sa. Yakade. Obon bagwi jan bokhorang khne mi. Are. Amo. Kobor sble mo. Norok gobo de man, ang tabuk nong nogo khai phunuknai do. Oro bo 3 by 2 plus khai kha hwnkhe bwswk wngnai? 3 plus 2 hwnkhe 5 do. Hwnkhe 2 by 1 plus khai kha hwnkhe 3. Hwnkhe bwswk wngkha 35. Hwnkhe obo norok khwna kaisa khai tubudi do. Hwnkhe bagwi hwnkhe aswkno. Nwng Bipisa de? I, madam. Tang school phaiya sa tini? Miya horni simi mai ma chaya ba school phaliya ta. Miya horni simi mai ma chaya? Hwnkhe nwng oro tamo khaisa tabuk? Kheramuk chogo, kheramuk phalna bagwi. Kheramuk chogo? Hwnkhe nini ma babu khe? Ani ma kwrwi madam, babu simi si. Bo bo yakung tanjagwi mai ma chaya. Kam bo khaimaya, kheramuk chogwi phano phalna hwnwi mairum churna bagwi ma phaibo. Nini ma kwrwi? Hwnkhe tho nong nogo nini babu bo yakung kwsa hwnkhe ba nai phano phaiya ta. O babu, babu. Ha, tamo? Eko madam no nai phio. O ha? Ang khulumkha madam. Khulumkha, khulumkha. O madam, oro achuk di. Nini chwrai bo school o thangya hinkhe ba, yakung bo kwsa hinwi khwnao nini. Abono kisa habwi naithangna hinwi phaikha ta. Tabuk bahai kwsarok twtwi komikha. O madam, hamnale wngkha, wngkha tagra ampra kha. Hwnkhe iko ang samung hung thangmaya hwnkhe ba nogo kisa o mairung maikhe bo kwrwi ta, hwnkhe o cheraino mai bo chari maliya hwnwi aro wngkha. Tam sajadi madam. O, hwnkhe buma khai? Bumani kok sai lab kwrwi madam. A cherai achaima porono ano bigra khangra charwi maya, kok supung maya, bini tongthokgwi tongri maya hinwi a cherai phuru ano kwlangwi yakarwi thangkha. Bwslano side se maya nangya. O sai lab kwrwi madam a kokrokno. O, hwnkhe nwng sachwk cheraino pusi tongkhana tabuk? Au madam, iko tago aswk jora torwi mani ko saichung no ta. Adi keno aswk jora torkha o cherai bo. Hwnkhe mairok se ma chaya wng tongo hwnkhe ba rang rok phano kisisa narwk sidi. Nangya bwle madam. Narwk di. Bo hambai madam. Kok kwrwi, kok kwrwi. Cheraino school rogo rohordi. Ang thangkha hinkhe? Do madam. Nwng hai khe le mole mwchango. Tabuk khe khakloro phalwi ma chasinai nwng. Amni nama tam kok sla. Ang khaklo le phalsa, bol le philsa, ham buini le khogwi chaya na bwle. Ang nwng se nukhung khainai hinwi phai ani yakar kwlangwi ta ang se birman, nwng se birman phang kwlang bwlani kwpalo. Nwng Songkran bihik Molikano tamo sa sadi ano? Ang bono tamo saka ba? Tamo saka ba ya? Hwnkhe bo tang ano lama kasa kasa hina nangsa Molika. O Songkran bihik. Bwsai, nini bwsai mai masa ya phu, nini bwsa mai masa ya phu, yakung tangjamo thangwi nai ya phu. Tamo se bokhai nang se maya nangjak khasa. Nwng kunu sama kwrwi khe bo bahai khe lama kasa hina nang. Tomung chaya phu, bachalai phu, maya nangya phu hwnwi. Bo khairogwi sakana ta. Tang nang se khairok nang se bo. Ang tam si cha bo, tam khairok tang khairok ya. Amo joto borok khe soman diba? Nwng hai bwkha pathor, nwng hai bwkha pathor diba joto borok? Ang bwkha pathor. Bo ang nang bwkha kwrwi khe bo tang nang se maya nangjak khasa. Ani bagwi hamya hamya lama kasa kutung nang nini bagwi kaham kaham sawi. Norok kwrwini bisingo tamo tong. Wngkha, wngkha. Nwng nang nuya, nwng nang nuya kok ta sadi. Tamo, tamo khe ang kwrwi khe nwng bo kubun lai tongkha. Ade khna te kok ta sadi. Nwng nije. Ang joto borok soman diba, nwng nije ati hini buini ati chongta na. Norok kwrwi bising tolo tongnai. Ang nungya. Dipesh, o Dipesh. O madam da. O Dipesh kwrwi bwle madam. O madam oro achuk di. Achuk di madam oro. Iko he, nong khoroknwini bagwi manwi twi phaimani nahadi di amo. Amo, o nangya bwle madam. Nahadi. Nwng kosto kosto khai. Nangya ma tang khai madam. Madam nono ba ang hambai sini ri se kul paiya. Nwng siniya nungya borok. Ang khe dephano ani tabuk ang chukya jorao nwng phai ano se chubai tong phaio. Nono belai khe hambai. Ang ani khuk bai hambai sini ri se ang kul paiya ta madam. Ani langmao nwng mwtai hai se wng si bwle madam. Ta mwtai rok bai ba ano sui tongkha. Buini biyal jora phuru no chubajaknai ta. Ani phuru nwng, nini phuru ang. Tabuk ang bo chugui tongwi no nono chubai man bwle. Tini jodi chukya hinkhe nono tei chubai mankha mo ta. A kok rokno bad di gadi. Nwng se swkang hamya bwcha gadi. Ang nini kok rok khna kha. Nwng Kok ya kok bui bai majra berjakmani, sikok ya twi sikok hinjakmani. Nwng ba nini sak bai thang, nini yak bai tang chai tong bwle, tangwi buini kesen tongna ba. Bui nono jeswk norom manjak, aswkno norom khlaina naio. Buini kesen ta tongdi. Nini a kokrokno khwnaui ang bo belai no kha khamkha. Do akon hinkhe ang himgra na khutini. Do madam. Hai, o to madam haisa. Ei, madam tongo de. Tam boro thang phaisa, biyangsa nwng tini ani para o. Tam bondo manmani para thangliya de mana? Oh, hi. Bondo manphano nogo thangliya. Wngse kisa, bipa song nogo thang phaimani. O, o randani nogo de. Nok sikkito twtwi, lekha pora gwnang twtwi. Nok bahai khe bini nogo thang to. Abo parani khakjak se ble, bihik bo bono kagwi rijak. Tabuk saichung se bwsa puchi tongo. Chwng bo bono khel se khaiya. Chwng bini oro thang thangya, abo sikok se sikok sikok. Atwi rokno nwng borok boi to. Are sir, norok bahai khe borokno ba aswk chikon khe nukba. Nwng bo khoroksa phwrwngnai se ble, nini mindset se amtwi hinkhe ba oino borok ba tamo sanai. Khorogo thok kwrwi hinkhe swkal rwngthotok, bohogo mai kwrwi hinkhe sikok rwngthotok. Norok tini bono bohogo mai kwrwi nugwi sikok sikok hinlaio. Bo koita jaga thangwi ba khoka ba bo. Chaya chukya nukha hinkhe chubana se nang ble. Ani je chukma twi angno chubai phaikha. Oho, salsa salnwi tongma bai nwng tamo se? Ha? Chwng se para basa tongnai chwng se sina ble? Bihik se bono yakarwi kwlang thangjak. Nwng bo bwswk pot khaya naigra di. Nwng oro kubuli tam manai? Se, se, nini bobisho nini jibono nwng bo nosto se khai ble. Tu, bo se madam Dipu. Thu. Sab kaham, sab hamya, ang jotono sai mano. O master behiya, orono phaio, tini botai yokya, bono naisama balokha. Bo, o songkhe bota hana. O songkhe masa orto phai na. Bono ang kisa nurukjak, tini o bwrwi ni oro bota hana phai phai, bono naisama balokha. Orono wngnai, bo tini le yokya. Bota hana bwrwi ni oro phai phai hino. O sorota, tini yokya. Chaya. Boro phai. Orono, boka salai tong haniya da. Nwng bahai khe, chwla twi twi hai khe dai ton phai. Nono ba khairogwi se swng hai khe para ton ton bile khairogwi. Saichung wng khe chini para o. Nono nachima balok kha. Iko tini khe nukha ta. Nwng ahai khe sak tongthok tongna bagwi da nwng sanya kagwi phai. Ha? Obo hai khe tongna bagwi kai chini para ma tongya. Obo hai khe tongna bagwi da bwsai bwsa kagwi ting tong. Tong sira tongna bagwi. Bobo bihik bwsa gwnang se ble. A bihik bwsa gwnang obo hai khe tongwi dino parang mano ba. Tongna khai thik khe tong chini para tongna khai. O buini para se khana mani. Takla chini para se hai khe solai. Boron jani rok solai phaisio. Wngde ki bai khe wngnai. Chwng narak maya para o, thik khe tongna khai tongni phiya. Wngkha ma tonglak, rwkhlai rohornai. Tam se wakha hwno thakna se rwngnangliya. Loki pujani rom kisa tun rigna kho. Nogore tong sido. Thangkha do. Do, do. Jora ma khe teisa phai phiya no. Watwi rok nai thani. Nang bachwi. Sab sabo. O bachwi madam se. O Bipesh songni school ni kwtal madam. Hingke boro tang khaisa. O iko ano nai phaimani. Hingke ang Bipesh no pora rok phwrwngo ta. Phai khai jora jora o. Hapai de bachwi. Habra nangliya. Ba, tini khe tamo suit bai coat bai sa. Chwla ham tong hobla suit bai coat bai. O bachwi amo madam de himani se. Ang ba borok kai rogo manna ba. O bachwi no hapai di bo. Habra nangliya, ladies tong kha ang. O Lokhi puja ni no ri phaina hamani phai maliya. Hi naro risi de. Nangliya himanta. O madam de himani se kwbangma sa jayang tong bachwi. Hingke narwkliya. Ni nangliya madam. O agwi bachwi. O bachwi nono kaisa kok sanai hwnta. Nwng ano ta phaisidi. Amo nwng phaima nukha hwnkhe tei dara ano chajak wngkha sabonai. Do akon. Boron jani nukya siniya madam rokno malai kha po tabuk khai. Aswk kosto khe watwi manjagwi maya nangwi romphai charwna hinwi phaimale. Ahai khe kiphil hojak naigra di. O, awa rok naithok ble. Naithok madam chini para ni awa rok amna. Tini nok para o beraiwi belai khe khakchang kha. Nang tamo sung bokjak sa? O madam, nole kha srangjak rok wngnai. Oro kwtal jaga o kwtal awa rok nugwi. Phiya ba ani langma le mwnakjak se madam. Nwng tangwi bwkhano aswk kebel khe uansuk. Chwng bwkhao je uansugo, amo no wngwi thango. Nwng bwkhano aswk kebel khe ta uansuk. Abono madam rang puisa rok yago kwrwi ba, ang le bigra ba, abono bwchanani phano lama buma maya wng tong le, ang bagwi uanao ta. Nwng rangni bagwi de uanai tong? Ang tongsak nwng ta uanadi. Ang nini sampli wngwi no bachai tongnai. Ao madam. Nwng ang tei madam ta nung sidi, nwng ano ani bung khwina ning mankha. Thung sidi tho. Salpasa phikha ani langmao, khama chingchajago nwng bai malaiwi. Lamsok sino khapang kwtalno, imang kupulung mokolo twiwi. Khakchangmani hamjakmao kwtal hai.